väikesuss. Aluse faktuur on siis tavaline umpa ja bassiga võib mängida lihtsalt korduvalt. Aga tähele, et D-moll 7 võite mängida nii, et paremas käes on F-tuur ja vasakus see D-bass. Kokku ongi siis D-moll 7. Ja viimasel ringil on D-moll 7 asemel hoopiski see G-sus 4. Mis laheneb ära? Sus 4 on siis akord, see on kolm kõla, milles kolmas aste on asendatud neljandaga. Ja seda võib pöörata ta puha, kuidas, nagu kolm kõla pöörtakse. Lisalt helikond. B-osa. Seal läheb rütm seisma ja klaver võib mängida näiteks nii. Originaali, siis seal on see kuulda.